Tere, mina olen Indrek Sabul ja olen siis Columbus Eesti ärikonsultant. Et ma püüan nüüd aega jõuda, aga kui ma nüüd ei jõua, siis ehk annate andeks, kui ma teie lõunapauselt mõne hetke siis pean röövima. Ja minu tänane siis esitlus on mõneti väga seotud nende eelmistega ja keskendub siis sellele, et püüan teile tutvustada ühte metoodikat. Indrek, vahepeal segan korra. Jah. Lülita mikrofon sisse. Väga on siis. Nii, proovime. Nii, kas nüüd on? Peaks ilmselt olema, jah. On, jah, aitäh. Jah. Et räägime siis Kobayashi 20 võtmest. Et igaks juhuks küsin üle, kas olete sellega kokku puutunud või kes teab, mis asi see on? Väga ei ole. Okei. Et päevakavan on siis niimoodi, et püüame kõigepealt tutvustan, kes see Columbus on, miks me räägime üldse ärikonsultatsioonist, siis vaatame, mis asi see mudel on, siis ja lõpetuseks püüame siis vaadata, kuidas me saaksime siis selle mudeli kasutamisel või tema tulemusi siis oma ettevõttes ära kasutada. Ja eesmärke on mul tegelikult täna ainult 3 ja mõte selles, et sooviks teid lihtsalt julgustada läbi selle mudeli siis vaatama oma ettevõttesse sisse, aga teha seda natukene kõrgemalt. Et vaadata ülevalt, mõelda suuremalt ja kindlasti siis läbi nende tulemuste püüda siis oma ettevõttes täiuslikkusema poole. Sissejuhatuseks tahaks alustada paarist targast lausest, millest esimene ütleb siis seda, et asjad ei muutu iseenesest paremaks. Et alati selleks, et midagi paremaks muuta, me peame selleks ise midagi nagu ette võtma. Ja teine, mis on ka üks väga vahva ütlemine, on see, et selleks, et seda stabiilsust tagada, ongi neid muudatusi vaja teha. Ja nüüd, kui me jõuame selle mudeli juurde, siis tegelikult see mudel ongi see vahend, kuidas siis teada saada, milliseid muudatusi peaks ette võtma. Aga alustame siis sellest, et kes on Columbus ja miks ta räägib ärikonsultatsioonist. Et kui tavapäraselt teatakse Columbust kui äritarkvara juurutajat, siis tegelikult ärikonsultatsioon sõltumata nüüd sellest, kas ettevõte on meie klient või ei ole meie klient olnud, kas ta kasutab meie tarkvara või plaanib seda teha, siis tegelikult neid ärikonsultatsiooni projekte me oleme aja jooksul siin teinud umbes juba 4-5 aastat nüüd. Ja miks me seda teeme, on üks ainukene põhjus, me soovime oma klientide kasumit suurendada. Ja teha seda niimoodi, et see oleks nagu selgelt rahaliselt mõõdetav. Et ei oleks mingi abstraktne, lihtsalt mingisugune konsultatsioon, mis kuhugile ei vii, vaid et kliendil oleks võimalus sellest mingisugust tulu saada. Ja vaatame siis seda mudelit hetke, et veel üks tarkus siia juurde, enne kui jõuame mudelini. Et mis see on? See on ideaalne tarneahel. Ideaalne tarneahel on täpselt see, kus ei ole mitte midagi üleliigset, kus ta on eemaldatud kõik raiskamine. Ja nüüd, kui me jõuame selle mudeli juurde, siis tema eesmärk ongi aidata nüüd ettevõtjal see raiskamine ära tunda, näha, mis asi on ettevõttes oluline ja mida peaks muutma. Pärit on ta Jaapanist, ma sellest taustast väga pikalt ei räägi aja kokkuhoiu mõttes, aga tema looja Ivao Kobayashi on siis üks tuntud ärikonsultant Jaapanist ja nii kui te teate, siis kogu liin mõtteviis ja sellega seonduvat tööriistu väga palju on Jaapanist pärit. Ja koosneb see võti siis 20 võtmest, mis igaüks on teie ettevõtte üks mingisugune kindel funktsioon või kindel osa. Ja hindamine toimub siis niimoodi, et iga võtme jaoks on siis mudeli kohaselt välja pakutud 5 taset. Aga jällegi need tasemed ei ole mitte mingid abstraktsed, et vaatame, et töökoht on korras küll, anname talle hindeks 3. Ei.
selleks, et seda nagu objektiivselt hinnata, on selles metoodikasse need tasemed defineeritud väga-väga konkreetselt. Et kui me oleme nagu, vaatame seda esimest taset, kui me oleme need tingimused täitnud, siis me saame vaadata järgmist taset, kui need on täidetud, siis täpselt nii kaua, kuni me avastame, et järgmise taseme tingimused täidetud ei ole. Ja jagatud on need võtmed siis tulemuste hindamise mõistes selliseks süsteemiks. Miks ma ütlesin alguses, et vaadake oma ettevõtet suuremalt? Et see ongi tegelikult see ülevalt vaatamine, et me paneme kõik ettevõttes toimuvad funktsioonid kokku, klassifitseerime nad mingisuguste tunnuste alusel ära ja me saamegi nagu tervikpildi sellest, millised valdkonnad me ettevõttes toimivad hästi ja millised valdkonnad me ettevõttes vajavad veidikene kohendamist. Ja meenutades siin eelkõnelejaid, siis Kristel vist rääkis sellest, kuidas väga kiiresti plaanid muutusid järsku. Plaanisime ühte, tegelikult asjad on hoopis teistmoodi. Ja Eestis on olukord selline, kus väga palju ettevõtteid on selle viimase 20 aasta jooksul arenenud väga kiiresti, väga tormiliselt ja ehitanud oma ettevõtted kihiliselt. Ehk siis tänased muudatused on tulnud vastavalt turuolukorrale, siis on toimunud mingid teistsugused muudatused, on tulnud uusi asju juurde, mõned asjad on ära langenud. Ja tagasiside, mis me oleme saanud nagu ettevõtjatelt, on see, et mingil hetkel on aeg teha nagu selles mõttes restart, et vaadata, et kas need muudatused, kõik, mis on tegelikult 5 või 3 aastat tagasi tehtud, kas nad täna on enam õiged? Ja mismoodi nüüd edasi, et kui sa nagu kihiliselt kasvatad oma ettevõtet nagu sibulat, siis tegelikult see tervikpilt hakkab vaikselt hajuma. Ja see mudel on nüüd üks nendest võimalustest, kuidas tegelikult see pilt uuesti kokku panna. Ja 4 võtit on toodud siis sellest ringist välja ja selle mõte on see, et esimesed 3 on mudeli alustalad. Ehk meil ei ole mõtet hakata parendama mingit valdkonda, mingit spetsiifilist valdkonda, kui meil ei ole 3 esimest asja tehtud. Ehk meil ei ole töökoht korras, meil ei ole juhtimissüsteem paigas ja meie organisatsioon ei ole valmis muudatusi tootma. Et kui me need 3 asja oleme korda saanud, siis me saame sealt juba edasi minna. Ja nüüd, et mitte ajas väga pikalt seisma jääda, siis teeme niimoodi, et vaatame kiirelt 2-3 võtit ära ja siis lähme kohe tõlgendamiste juurde. Et esimene siis töökoha korrastamine. Nii, esimene võti, 5 taset. Ja nii kui ma ütlesin, siis need 5 taset on defineeritud väga-väga konkreetselt. Ja sisuliselt on tegu niimoodi, et kui on 20 võtit ja 5 taset, siis teie ees seisab tegelikult 100 küsimusega ankeet, millele on äärmiselt lihtne vastata, mis tegelikult teeb selle mudeli kasutamise selles mõttes väga lihtsaks, et ettevõtja saab seda ise oma jõududega väga kenasti kasutada. Loomulikult on tore, kui sellesse protsessi kaasata ka näiteks väliskonsultanti, kes väljast tulles võib näha asju natukene teistmoodi, kui inimesed, kes on pidevalt sees olnud, ei pruugi enam teatud asju osata nii objektiivselt võib-olla hinnata. Aga kui esimene tase on selline, et tööruumid on segamini ja määrdunud, siis vastame sellele kas jah või ei. Kui me vastame jah, siis on asi läbi. Et siis meil ongi nagu esimene tase. Aga kui me vaatame, et ei, nad ei ole segamini, nad on korras, tase 2 on ära koristatud, korras, jõuame näiteks 3. või 4. ja vaat seal tuleb tõrge, et jah, et vaat markeeritud liikumisladustamisteid meil ei ole, seda ei ole, inspekteerimist ei toimu, järelikult jääme taseme 3 juurde pidama, eks. Ja see ongi nüüd see skoor, mida me antud võtme puhul siis oma tegevusele anname. Ja kuidas teda siis nagu muuta? Pakutud välja siis metoodika järgi 5S meetodit, ehk esimene asi siis sorteeri oma töökoht ära, säti asjad paika, liifi peensusteni, standardiseeri tegevused ja kindlusta, et siis see kord, mis sa oled ühe korra loonud, oleks ka püsivaks. Teine võti, juhtimissüsteem. Nii kui rääkisime, siis ei ole mõtet nagu peeneid asju teha, kui juhtimissüsteem ei ole paigas. Hinnatakse jällegi ära ettevõttes, kas see juhtimissüsteem on
üleüldine, kas toimub käsutäitmine, kuidas on kaasatud erinevad inimesed ja jällegi saame siit siis sellele punktile oma hinnangu. Kolmas võti, parendusmeeskonnad, on ka hästi oluline, sellepärast et see annab tegelikult ettevõttele võimekuse neid muudatusi ette võtta ja neid läbi viia. Et kui parendusmeeskonnad ei toimi, siis suure tõenäosusega juhtkonna poolt peale surutud mingisugune muudatus saab kohe seina vastu ja tekib ettevõttes siis vastasseis nende muudatuste elluviimiseks. Ja kui sul nagu inimesed ei ole neid valmis tegema, siis tõenäoliselt sellest muudatusest ka palju välja ei tule. Ja jällegi, üsna konkreetsed iga taseme jaoks mingisugused kriteeriumid. Need on nüüd hästi lühidalt siin, tegelikult see metoodika raamatus on need üpris nagu põhjalikult välja toodud, kus siis igaüks saab oma ettevõtte kohta öelda, et jah, vot täpselt sellel tasemel me nüüd hetkel oleme. Siis vaatame täiesti umbes siit seest mõnda seadistusaegade vähendamine. Tootmisettevõtte jaoks äärmiselt oluline teema. Et järgmisele slaidile ma ei pannud enam neid tasemeid, vaid pigem siis tegevuse, mida on soovitatud selle seadistusaegade vähendamiseks. Ehk on selline asi nagu SMED, kus selleks, et kiirendada tootmisvõimekust või läbilaskevõimet, on siis esmatähtis tegelikult see, et kui me nüüd muudame mingisugust seadistust, näiteks siin tõenäoliselt õllepruulides on see, kus liini pealt võetakse ühe õlle tootmine maha ja pannakse sinna midagi muud, eks. Tootmisettevõtetes tavapäraselt samamoodi, vahetatakse näiteks mingit valuvormi või midagi, siis mingitel juhtudel võidakse teha nii, et pannakse masin seisma, liin seisma, võetakse vorm välja, pestakse puhtaks, pannakse riiulisse, tuuakse laost teistsugune vorm, kruvitakse talle jupid külge, pannakse liini peale tagasi, pannakse liin käima. Aga tegelikult SMED-i mõistes tuleks teha kõik tegevused, mida sa saad teha nagu enne, kui sa selle liini seisma paned, ennem ära teha. Et selle asemel, et vorm välja võtta, ära pesta samal ajal, kui liin seisab, tegelikult tuleks teine vorm juba kohale tuua, asjad külge kruvida, korraks seisma panna sinna ja uuesti käima, eks ju. Et sellised lihtsad asjad. Järelvalvete tootmine on veel üks väga huvitav teema, mida kindlasti tasuks nagu hinnata. Sest päris palju tagasisidet on tulnud sellest, et me jälgime oma tootmistegevust või tootmistsükleid sellepärast, et me kardame, et kui me seda ei tee, siis tuleb prakk. Aga peaks püüdlema nagu sinnapoole, et me võiksime oma süsteemi usaldada niimoodi, et kui me, lihtsalt meil ei ole mõtet nagu masina töö kõrval seista ja teda lihtsalt valvata. Et mõistlik on sinna rakendada siis erinevaid tehnoloogilisi vahendeid, näiteks kui on mingisugune pöörleva mehhanismiga mingisugune tootmisliin, siis on sinna võimalik andur külge panna. Ja kui see andur näiteks näitab teistsugust näidet, siis peab keegi reageerima. Aga paljudes kohtades on see, et on kuidagi harjutud niimoodi tegema ja operaator seisabki masina kõrval selle asemel, et teha midagi muud. Jällegi kaasatöötajaid, et see innovatsioon tegelikult ettevõttes ikkagi on väga suuresti seotud sellega, kas inimesed on valmis seda innovatsiooni ja muudatusi tegema. Et oli üks väga vahva tagasiside meil ühelt ettevõttelt, kes aastaid proovis oma tootmist timmida ja rakendada seda lean põhimõtteid ja iga kord ebaõnnestus. Ja ühel hetkel ta siis kasutas seda Kobayashi metoodikat ja tänu sellele ta tegelikult lähendas inimesed, ühendas selliseks ühiseks nagu, ma ei taha öelda pereks, aga selles mõttes nagu ettevõtja mõistes nagu selliseks suureks tugevaks tiimiks ja pärast seda olid kuidagi inimesed valmis kõiki muudatusi nagu paremini tegema. Siis vaatame kiirelt üle veel raiskamise. Teatavasti umbes 90% kõikidest tootmisettevõtte kuludest on seotud tarneahela kuludega. Ja kui me vaatame neid summaarselt, siis kui palju, kas te kõik oskate öelda, kas kõik need kulutused, mida te ettevõtte teeb tarneahelas,
kas need on kõik päris põhjendatud või on seal mingisuguseid asju, mida saab vähendada või muuta. Ja pakutakse siis välja sellist kaardistamist, kus raiskamiste nagu tuvastamiseks kirjutatakse üles protsessi kõik osad. Esialgu võib teha mõne protsessi koha pealt seda natukene üldisemalt, aga lõpptulemusena võiks see olla nagu üpris täpne kuni mingitel juhtudel sekundi mõõtmiseni välja. Kui palju, mismoodi me asi liigub. Kas ta tuleb laost, kas ta ootab kellegi järgi, kui kaua ta ootab, kes mida peab tegema, mingid paberid tooma ja kõik need, kogu see ahel nii-öelda üles kirjutada ja jagada ta siis nii-öelda need postid, mis seal on, need märgid, need tähendavad tegelikult tegevuste tüüpe. Et on seal esimene on nii-öelda väärtust loov, niisugune kasulik tegevus, transport, hoiustamine, ootamine ja kontrollimine. Et ka kontrollimine on selline asi, mis mingitel juhtudel tegelikult enam väärtust ei loo. Sest kui suudetakse nagu see kontroll viia tootmisprotsessi osaks, siis puudub igasugune vajadus seda nagu eraldiseisvalt teha, raisata selle peale aega ja inimeste tööd. Üks, mis ma võib-olla tahaks nendest üleval on toodud raiskamist, 7 põhilist raiskamistüüpi, ja üks, millele põhjendamatult võib-olla vähe pööratakse tähelepanu, on ülekvaliteet. Et see on suhteliselt kummaline võib-olla kuulata, aga väga paljud ettevõtjad on öelnud, et me tahame teha maksimaalselt kvaliteetset toodangut. Aga kas klient on seda ka tahtnud? Kas klient on tahtnud seda ülekvaliteeti, kas ta hindab seda, kas ta maksab selle eest? Et seal on nagu see küsimus. Et oma kvaliteedinõuded, oma klientide kvaliteedinõuded tasub alati nagu üle täpsustada ja pakkuda kliendile täpselt seda, mida ta on tahtnud. Ei rohkem ega vähem. Ja püüan siis nüüd kiirelt rääkida ka natuke tõlgendamisest. Et kui te nüüd olete läbi käinud kõik need 20 võtit, hinnanud oma ettevõtte ära siis nende 5 kriteeriumi põhjal ja olete saanud mingisugused skoorid, siis üks kõige lihtsamaid võimalusi on see need skoorid panna siis radar graafikule ja siin jagasin nüüd ta ära, täpselt mäletate seda esimest pilti, kus võtmed olid natukene segamini rõngas. Jagasin nad ära nüüd vastavalt nendele sektoritele, kuidas need võtmed olid klassifitseeritud. Kvaliteet, madal hind ja lühem tarneaeg. Ja nüüd selle tõlgendamise juures võiks vaadata kõigepealt otsa oma äristrateegiale. Ehk siis tegelikult, mis on see, mida me ettevõte on tahtnud teha. Et kuidas me oleme positsioneerinud oma sellise nagu tuumkompetentsi või konkurentsieelise. Kas me oleme turul sellepärast, kas kliendid eelistavad meid sellepärast, et meie toode on kõige odavam, siis me peaksime panustama madalama hinna saavutamisele kõigepealt. Kui me oleme nii-öelda kvaliteediliider, et klient eelistab meid mingite väga kindlate, tugevate, keeruliste kvaliteedinõuete järgi, siis peaks olema prioriteet seal. Kui me oleme eristuja, pakume mingisuguseid väga erilisi, kiireid, personaalseid lahendusi klientidele, siis me peaks ennast positsioneerima sinna eristuja või lühema tarneaja poole. Antud juhul on huvitav paradoks, et see testettevõte, kes ei ole nagu päriselt olemas, vaid on täiesti umbes andmed, on tegelikult panustanud 2 asja korraga. Ehk siis nende tulemuste järgi ta tegelikult näeb ülevalt, et ma panustan ühte viisi nagu kvaliteedi saavutamisesse ja teist viisi just nagu madalama hinna saavutamisesse. Mõneti võib see olla nagu okei, aga teisest küljest nad on natukene üksteist välistavad asjad. Et sa ei saa teha nagu odavat ja head, sa peaks tegema 2 asja. Ja siit on tegelikult näha, et ettevõtte üldine seisund on natukene ebaühtlane. Ja mis on selle mudeli juures üks väga hea asi on see, et kui me saame nüüd teada, mida me peaksime tegema, siis me ei pea seda tegema korraga. Me ei pea seda tegema kohe, me ei pea kõike ära lammutama ja alustama uue ehitamist. Me võime siit vaadata ja valida nüüd vastavalt oma strateegiale tegelikult mõned üksikud asjad.
seadistusajad on meil väga nõrgas seisus, raiskamise kõrvaldamine on nõrgas seisus ja parendusmeeskonnad on nõrgas seisus. Võtame need 3 asja, paneme järgmise aasta kvaliteedijuhtimise plaani, tegeleme nendega. Ja siis teeme uuesti selle testi ja vaatame, kuhu me jõudsime. Ja ma olen täiesti kindel, et teatud nagu võtmetega tegelemisel ja nende parendamisel automaatselt muutuvad ka mõnede teiste asjade skoorid paremaks. Ehk siis kui nüüd võtta siit valida mõned kriitilisemad kohad ülesse, nendega tegeleda, nendega muudatused läbi viia, siis ja järgmine aasta vaadata, siis see tulemus on kindlasti parem. Mida on arvatud, et rõngast ei saavuta? Ehk siis me ei suuda tõenäoliselt saavutada seda, et see on meil nagu ühtlaselt 5 igal pool ja on selline suur ilus häpirõngas. Vastavalt strateegiale võiks ja peaks ta olema ikkagi tõenäoliselt ellipsi kujuline. Siduda teda tasakaalus tulemuskaardiga on väga hea. Et teatavasti tasakaalus tulemuskaart on selline tööriist, kus sa saad vastavalt siis erinevatele vaadetele seada endale sihte, panna eesmärke ja jälgida nende täitmist. Ja jagatud on ta siis 4 gruppi, ehk siis esimene finantsvaade tähendab seda, et mida me peame siis tegema, et omanikele raha teenida. Kliendivaade tähendab seda, et milliseid väärtusi me peame kliendile pakkuma selleks, et omanikele raha teenida. Protsessi vaates siis, mida me peame muutma selleks, et osata klientidele pakkuda seda, et omanikele raha teenida ja arenguvaade on ka väga tähtis. Ehk mida me peame enne selgeks õppima, enne kui me oskame neid protsesse muutma hakata. Ja kui nüüd siia kõrvale panna selle Kobayasi võtmete numbrid, siis tegelikult need jagunevad ka tasakaalus tulemuskaardi põhiselt ära. Ehk siis need on nüüd need võtmete numbrid, finantsvaatega seotud ja nii edasi. Huvi pärast ma võtsin selle sama skoori, mis me enne vaatasime, need näitlikud numbrid ja panin need ka siia taha. Ehk siis nüüd ei ole enam seal mitte võtmete numbrid, vaid tasemete numbrid, mis me siis selle näidisettevõtte hindamisel saavutasime. Kui mäletate, siis seal oli kõrgem, et skoorid olid siis kvaliteedis ja hinnas. Ja nüüd, kui me jagame need samad skoorid ära siis tasakaalus tulemuskaardi järgi, siis me näeme, et ettevõte panustab väga kliendi kesksesse käitumisse. Ta tõsiselt soovib kliendi soove täita. Samas panustab ta väga ka finantseesmärkide saavutamisesse. Aga väiksemad skoorid on tal protsessi vaates ja arengu vaates. Ehk siis tegelikult võiks teha niisuguse väikese järelduse, et täna on kõik hästi. Me pakume kliendile seda, mida ta tahab. Me saavutame omanikele soovitud tulu, aga meil ei ole kindlust, kas see on homme ka niimoodi. Kas me oleme valmis selleks, et kui turu peal midagi muutub, kas meie protsessid on valmis nende muutmiseks? Kas me areng on, kas me oleme õppinud nendele muutustele nii-öelda valmis olema? Ja võt need on nüüd need kohad, siis, kus me saame jällegi, tulles korraks tagasi, siis nende alumiste sektorite pealt mõningate võtmete osas vihjeid, mida me võiksime muuta. Korraks siis veel meenutus siis sellest ringist ja üks tõlgendamine veel, mäletate, alguses olid need 4 võtit välja toodud sellest rõngast. Et antud juhul on ta siis nüüd jagatud nende 4 võtmesektorite järgi, ehk siis samamoodi need võtmed jagunevad tegelikult nende töökohtade korrastamisega seonduvaks ja juhtimissüsteemi parendamiseks ja nii edasi. Ja nii kui siitki näha, siis tegelikult see parendusmeeskondade tegevus on hetkel veidi nõrgemas seisundis, ka töökohtade korrastamine on veidi nõrgemas seisundis. Ehk siis antud ettevõte on tegelikult panustanud juhtimisse ja tehnoloogiasse, ehk siis nii-öelda juba nagu tulemusse palju rohkem kui eeldusesse. Et tegelikult, nagu me rääkisime, siis esimesed 3 on võtmed, mis peavad nagu igal juhul korras olema ja siis võiks nagu eeldada, et need juhtuvate tehnoloogiate kasutusele võtt on valutum ja parem. Ja enam-vähem isegi jõudsime peaaegu aega, et mida see mudel meile annab ja mida ta näitab. Et ta näitab meile ettevõttes ära sellise suure pildi
tema rakendamine või ütleme, tema kasutuselevõtt on suhteliselt odav. Kui seda ise teha, siis ta maksab ainult raamaturaha. Kui seda teha konsultandiga koos, siis võib-olla natukene rohkem. Ta annab suuna, mida peaks muutma. Ta annab võimaluse neid parendusvõimalusi või parendusvaldkondi siduda strateegiaga kindlasti, sest see on väga oluline, et me teeksime kindlasti õigeid asju. Sest sellest on üksi vähe, kui me oskame teha asju õigesti, aga me teeme valesid asju, siis ei ole sellest palju abi. Ja lõpuks ta näitab siis et kui ilusa skulptuuri me oleme kokku teinud, kui palju me oleme suutnud sellest suurest kivist siis mittevajalikku välja võtta. Ja enne lõppu siis meenutaks korra ühte väga vahvat raamatut, kus tutvustati siis Collinsi ja Hanseni poolt tehtud uuringut Ameerikas. Nemad uurisid nimelt, kas väga edukate ettevõtete juhid, kas nad on kuidagi teistmoodi, kas nad erinevad nendest tavalistest inimestest, tavalistest ettevõtjatest, kes me siin nii-öelda kõik oleme. Ja nad jõudsid täiesti normaalsele järeldusele, et ei, need inimesed, kes on maailmas väga-väga edukad, ei ole meist mitte kuidagi moodi erinevad. Nad ei ole meist targemad, nad ei ole meist ilusamad, nad ei ole meist julgemad, aga need eristavad 3 asja. Nad on õppinud olema fanaatiliselt distsiplineeritud, järjekindlad, ühtlased oma eesmärkides. Nendel on produktiivne paranoia, mis tähendab seda, et nad naudivad hetke, naudivad edu, aga nad on valmis muudatusteks. Nad on valmis selleks, et homme ei ole nii hea päev väljastpoolt kui täna on. Ja nendel on empiiriline loovus, mis tähendab seda, et see püssi ja kahurikuul tähendab seda, et ei panustata, ei hüpata vette tundmatus kohas. Ei panustata nagu täie rauaga asjadesse, milles ei olda kindel ja toetatakse alati faktidele, mitte sellele, mida naaber ütles või teised kõik ümberringi teevad. Et see on siis see julgustus, et te olete täpselt sama head, kui on maailma kõige edukamad, lihtsalt kasutage oma võimalused ära. Ja see on siis hetkel nagu kõik, et Suur tänu, Indrek. Kas tekkis küsimusi seoses Kobayasi 20 võtmega? Teen siis ühe küsimuse ise, et kuivõrd levinud see meetod või ütleme mudel täna Eestis on, et kas on palju tootmisettevõtteid, kes seda järginud on? Ütleme nii, et ta ei ole väga levinud hetkel minule teadaolevalt. Küll aga on ta maailmas erinevates kohtades. Jaapanis on ta kindlasti üsna levinud, Uus-Meremaal tean, et on üsna levinud. Ja väga paljud kindlasti ettevõtted, kes propageerivad või kasutavad sellist nagu lean filosoofiat või püüdlevad selle täiuslikkuse poole, siis usun, et ta on ikkagi väärt nagu kasutamist ja tutvustamist. Sest et teistpidi võttes selline lean filosoofia peaks ju Eesti tootjate seas ikkagi täna nagu järjest rohkem läheb ta moodi.